Maulian PMS School a vanglai chu iemani zat tak an um ve a. Hieng lai phei hin salam lamin an um hlak a na. Maulian khuo. Hieng lai phei hai khawm hi 1980 le 2000 inkar lai khan chu in a bit vawng a na. Tu ruok hin chu a um a um, um ta loin in pem san vawng ta. Reverend Longhasang a lo seilienna, a lo umna khuo a ni a hi hi. Ni dang chu hieng lai phei hai hin in a bit vawng a nih. In 60 le 70 lai an um phak ve a na. Tuhin chu lai phei po po hi mihriem um ta lo a nih a, hi va hin tuikhur lam a nih. Tuhin chu Upa Lalngaisung zawngṭa lo lo an awm a ti. Iem nanga zawngṭa ni kha Lalngaisung? An ngei ti. Aw. Iem a chi ding an ta. A mu a hme ding maw? Aw, ni dang chu lo khawp lo a na ti ro maw? Tun chu buoina leiin zawrna ding khawm a um ta naw an tih. Zie naw khawp el. Hieng lai phei hai hi in a bit vawng, hmun khawm hin hoi a. Amiruokchu tun chu thing bil an chang zo vawng an ta ram hnuoia. Ni tlan lung la um met met a, lai hi tlan muol tak ni loin in bula tlan lung a ni daw hai a nih. Chun sawa in zuk inlang chu community hall chu ni ve bawk a. Na ta hlu ding um ta lo hai. Hieng hin hmun inhoi le thing le tui hai khawm an hoi a. Fak le dawn zawngna khawm inhoina tak chu nei a, amiruokchu boruok hi lum a. Hei tulai khawvel fe dana mihriem umna dingin a zuk remchang ta rak naw ni ding a ni leiin an suoksan vawng an ta. Sawrkar development tieng pang iengkhawm hmu hin nei ve naw, job card ti bak chu hmu ding nei ve naw leiin. Hieng hin mihriem hin um ve tawk tawk a. Kohran rama khawm, kohran pakhat chau umna a na. Ni hi. EFCI kohran a um a. Pastor Lalditlien inbuonin va kan hlak a, tulai hnai hin. Hi hi thla tin deu thawin va kanna hlak a nih. Lam phei vawng a nia, hoina tak chu nei a nih, hmun le hmang hai hi chu. Tui kang an nei ve naw a, khaw dang hai angin. Hi hi. Khaw bul taka, khaw lailunga hi hmawng kung lien deu el zar dawin a um a hi hi. Ni dang chu hnunga hin nupui haiin nau in awi nan hmang hlak a na. Daihlim ṭha tawk tak el. Chun saw saw zuk inlang saw. Naupang Sunday School hall a nih a. Tun chu naupang a hlu ding khawm um ta lo hai a ni leiin hieng hin sawp takin a chik mek an ta. Mihriem hei um naw chun chu khuo hai khawm hi lo ṭawp hrat khawp el a. Khi zuk inlang hai khi Maulian tuta la um sun hai an nih. Lai tung hai khawm hi in bit vawng a na, ni dang chu. Tun chu um a um khawm an um ta naw a nih. Fak le dawna ram thing le ro hai hningin hnara. Hieng hin an khawsa a na. Hi va kohran bu in. Hi, a nih. Hi hi rice mill in. In hai khawm hin suoksan pei, suoksan pei. Hlawtu ding um ta lo hai. He nu, thing hi buoipui a ni. La, vawk le bawng ti hai tlung lo a na, ram a na. Hieng hai hi hnawk nei nuoi la ni. Hi Maulen khawpui. Nge. La hi Maulen khuo chun hi Thingpan lam. Sukan a fe pei a, sukan khu lai kha zuk en la. Vawk hai khawm khu. Thing huon sira hai khun. Ui le ar hai le. An leng nek nuk a na hi, EFCI biekin. A na. Tan mual lungdawk khawm ṭha tak tak an nei. A nih, mihriem a um a um, um ta lo an ni leiin hi hi, in hai khawm ṭawp zo vawng an ta. I sunghai te khaw lam an fe? An inzin vawng a nih. Khaw tieng am an inzin a? Mizoram tieng an inzin maw? A ni chu, a ni chu. Aw, nauhai thak ma lam an maw? Election tawm chu hriet fuk an ni hlak a chu. Ei zo pa hin chu hriet fuk chun hlaw naw ta wan. E, lai hin Pu Lalkhum thlalak khawm a lo lan ta hre ti, BJP ticket a la ti hi. Sakhaban lai hin um bumna deu a hawi a nih. Lai hi. Hieng upan, Upa Lalngaisung eng eng hi am a ziek khawm a nih. Hieng hin ram tin a ziek khawmin ta. Zawngṭa hai khawm hi, saw va hai saw ra ter turin. Ni dang chu tam dei ti vel va phur hlak a na. Tun chu phur khawm an um ta naw. Zawrna ding hlak um ta lo. Hi hi EFCI flag a lan tar veng veng kha. Hi vawk hai khawm hi zalen deuin an um a ni hi. An la tai kawng bula hai hin inhawi deuin an khawsa a ni hi. Mihriem a, mihriem an um naw e.